Isaac Kɔk kui̱ ruac mal mi gɔaa. Gua̱n diaal dee kɔn thi̱n jɛ yɛn ner yɛn ɛ yɛ ti Gɛw Nyuɔn, Walres Ben and Peter David. This is then the war by there. To them. You all welcome. Maria nɛ dee kɔn tɔ. Banɛ ti tɔt tɛm banɛ kɛ liŋ ti tɔt bas. Mi nhiam kɛn kɔn lät kɛn kɔn tuɔɔk. Ti tuɔɔk rɛ wecdan. Ŋäc kɔn bɔ tek ti ŋuan tek thi̱n ti ŋuan ti wee. Wecɛ thia̱a̱ŋ kɛ riɛk kɛɛliw. Thilɛ riɛk mi lɛl dak a tɛm. Wec riɛrɛ kɛɛliw. La update walɛ kɛ run waŋ amɛ, ŋot a thilɛ mi ci ni jɔɔc la mi lɛy rɔɔdɛ. Ka thi̱n kɛ ŋɔaani diaal, yɛrɛ kɛ ta̱a̱ diɛn tekɛ thi̱n. Ko̱r gua̱n in nyieny na thi̱n thilɛ ta̱a̱. Bɛ nyieny ɛn ta̱a̱ ɛn jɛ ɛn. Mi kiɛn kɛn yɛ liŋ tɛmɛ ci na nyieny wanɛ mɛ ŋot la naath nyieny yɔɔk kiɛ whatever time ci ji̱k nyieny. Ko̱r cɛ wä raar. Kɛ ɣöö ko̱r bɛ dhil yiëk te thi̱n kɛ ɣöö ciaŋ ma ni ci ca nyoth ɛ nyɛ wut jäŋ. Ci raar rɔɔdɛ bä pal näk. Ci rɔ bä pal näk gɔaa ni wä bia näk ni rɔ bɛ ji̱ näk kä näk jɛ. Jɛn dan in bi te thi̱n mi wi̱i̱ rɔ bä pal ɣöö näk ni ji̱. Kalas, you loser. A ji̱n loser näk ni rɔ. Kɛn mi̱eth yio̱o̱nikiɛn kɛɛl. Tin jäl kɛ kɛ kɛɛl tin kɔn in kɛn ɣɔr kɛn kɛ. Kɔn canɛ bi rɔ bi param mi ya kɔn mi dämandan mi go̱o̱r kɔn mun kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ mun dan thilɛ gua̱n nöŋ yɛ thin a wut jäŋ. Kɛ wut jäŋ canɛ jɛ ŋa̱c cɛ liɛc ni rɔɔdɛ kä buɔ̱m kɛɛliw, buɔ̱m kɛɛliw, gua̱n te buɔ̱m wec thi̱n kɛɛliw, cɛ rɔ liɛny thi̱n, cɛ rɔ liɛny thi̱n, cɛ rɔ liɛny thi̱n. Ɛ la ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ku kɛ lɛ guɔ̱rä kɔarkiɛn, kualɛ guɔ̱rä ni ɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛr ɛ kɛ kɛɛl, kualɛ guɔ̱rä kɔarkiɛn. Which is ɛ la ɣöö cɛ dɛm ɛ tuɔɔk inɔ, wec ɛmɛ go̱o̱r kɔn ɛ bɛ ruɔ̱w bɛ dɛm. Cä gɔaa. Go̱o̱r ɣöö banɛ lät thi̱n ɛ bum.